Üks juustukatel mahutab 13 000 liitrit piima. 10 liitrist piimast saab 1 kilo juustu. Piim voolab, raha voolab. Laenu ehk krediidi andmine on iseenesest pankade põhitegevus. Samal ajal põhineb suur osa ettevõtete vahelisest suhtlusest krediidile, kus müüja annab ostjale kauba laenuks, nõustudes tasumisega kokkulepitud tähtajal. Miks seda tehakse ja millised on võimalused kaitsta ennast võimalike krediidiriskide eest? Võib muidugi küsida, kuidas pronksiöö kaadrid on seotud Eesti põllumeestele kuuluva juustutootmise ettevõttega E-Piim, aga on küll. Ettevõtte ekspordib 65% toodangust Venemaale ja Soome. Poliitilised riskid on üks osa ettevõtja reaalsusest. Kui siinsed maratööritsejad kohalikke kauplusi tühjaks tassisid, jäid Venemaale Eestist pärit kaupadega riiulid puutumata. Me oleme selle kogemuse üle elanud kunagi pronksõduri ajal, kui me just sisenesime ka sisenesime tegelikult Vene turule, aga siis Moskvasse ja väga õnnetult oli meil see, et me pidime 1. maist hakkama müüma kaupa ühte jaeketti ja 27. aprill olid meie sündmused ja 28 juba Venemaal öeldi, et Eesti kaupa ärge enam tarbige. Tollel hetkel meil krediidikindlustust ei olnud ja me kannatasime läbi selle väga suure kahju. Nüüd on see minevik ja Eesti-Venemaa äritelg töötab hästi. E-piima ekspordikäive on aastas 30 miljonit eurot. Ettevõtte juht Jaanus Murakas ütleb, et selliste numbriteni on võimalik jõuda vaid kliendile sobivate äritingimuste tagamisega. Jah, kunagi olid ajad, kus näiteks Venemaale müüdi ainult ettemaksuga. Paraku turg on muutunud ja täna kõik tootmisettevõtted, kes midagi toodavad, annavad või on siis sunnitud andma suhteliselt pikka maksetähtaega või krediiti ostjatele, on ta siis jaeostjad või hulgiostjad, aga lõpuks ikkagi siis jaeostjatele. Ja paraku tõesti need maksetähtajad ja need krediidisummad kogu aeg suurenevad, mis on muidugi tootjatele lisakoormus. Tootjad peaksid midagi tootma, me toodame toitu, toidame maailma. Aga jah, et paraku täna toiduainete ettevõtted, kindlasti või nende nimel rääkida, peavad nagu mängima ka panka, et nad annavad väga pikkasi maksetähtaegu nii koduturul kui eksportturgudel ja kaubandusettevõtetele. Ja see on täna reaalsus, see on turg kõigi jaoks ja kui sa tahad turul olla, siis sa pead nende reeglitele alluma. Andes laenu võib juhtuda, et vahel jääb laen tagastamata, mis sõltuvalt laenukahju suurusest võib ka halvimal juhul saada ettevõttele saatuslikuks. Hea äri tähendab kahjude minimeerimist või enda kindlustamist võimalike krediidikahjude eest. Kui meil on käive 50 miljonit, siis meil on täna krediidikindlustus võetud üle 30 miljonisele portfellile. Et see tähendab, et 30 miljonit meie raha on kogu aeg kellegi teise käes, mida siis on vaja kindlustada. Ja tänapäeval on hea, et need võimalused on olemas. Millalgi need võimalusi ei olnud ja siis on väga valus, kui need realiseeruvad. Viimane majanduskriis mõjutas otseselt krediiditurge ja tõi kaasa krediidivõimaluste kokkutõmbumise erasektoris. Tekkis ahelreaktsioon. Ettevõtete müügitulud langesid, töökohad kadusid, inimeste elatustase langes. Lõpuks viskas riik päästerõnga ja võttis krediidikindlustuse pakkumise enda kanda. Eesti ettevõtted on väikesed, et võib-olla kui mingi väga suur firma, ta müüb 10 erineval eksportturul ja ühes turus on tal mingi kollaps, et ta ei kuku selle tõttu kokku. Aga Eesti ettevõtted on suhteliselt väikesed, et kui tal ikka üks sihtturg nagu kokku kukub ja ta seal rahast ilma jääb, see võib tähendada pankrotti terve ettevõtte osas ja see tähendab sadu töökohti E-piima näitel, nii otseseid ja lisaks veel kaudseid kahjusi, mis võivad olla siis toorene müüjatel ehk piimatootjatel, kelle käes me igapäevaselt tooreneid ostame. Nii et need süsteemid on väga olulised kaasaegses äris, kaasaegses ebastabiilses maailmas ja täna on meil hea meel, et E-piimal on need kõik olemas ja need ekspordiriskid on korralikult kaetud.